Seid gegrüßt Gaming-Freunde für eine weitere Folge von Sleeping Dogs Definitive Edition. Hier ist euer Don. Ok, so, es geht wieder weiter. Und zwar, was ich hier noch nicht weiß, ob ich vielleicht alle Videos in einander einschneiden werde, je nachdem wie lange die einzelnen Videos sind. Scheint aber dann eine ziemlich intensive Sache zu sein. Aber da wird sie gemacht. tt postalnet! 活st. Musik Am Himmels So schnell, du får inte öreholen. Robots, I know that you have all been waiting for me to return. Together, we will crush the sun on you and take over the city. All of Hong Kong will fear the name Big Ska Wu. Big Ska Wu, dammit. Big Ska Wu. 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 Du bist hier, Shen! Soon all of Hong Kong will be my slaves! We'll see how you like Smiley Cat Ben! Ich bin Big Skowu! Motherfucker! I am the king of all Hong Kong! Death doesn't scare me! I have killed you and eaten you even when I was alive! I am the king of all my time! I can't believe that you will take a cross from that ground! Es muss hier sein sein, Junge. Okay. Okay. Auch nicht wieder. Wow, ich kann es nicht sehen. Okay, kommt schon mal hier. Komm schon mal. You think I care? You think I'm impressed? Where is she? You have bigger problems than her, you shit. Nobody messes with Big Ska Wu and gets away with it. Never heard of him, smiley cat. Hell is full of Sun-On-Yi. Who better to destroy a triad than its own members? But then, you knew that already, didn't you, Officer Shen? What was the smiley cat's army? Bye. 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 Bye.